Selamat malam, selamat datang di turnamen komunitas FIFA Cup U17 tahun 2023. Di pertandingan malam ini akan saling berhadapan Salem Sergi melawan Exodus. Salem Sergi menurunkan pemain sebagai berikut: Diner dengan nomor punggung 23, Michael sebagai kapten tim dengan nomor punggung 8, Mendo dengan nomor punggung 11, Bradley dengan nomor punggung 22, Bruce dengan nomor punggung 12, Ray dengan nomor punggung 10, Fendi dengan nomor punggung 6. Exodus menurunkan pemain sebagai berikut: Hasael dengan nomor punggung 44, Rico dengan nomor punggung 33, Jordan dengan nomor punggung 66, Roni dengan nomor punggung 77, dan Messi dengan nomor punggung 08. Dengan pemain cadangan sebagai berikut: Mario dengan nomor punggung 99 dan Gal dengan nomor punggung 55. Wasit yang memimpin pertandingan malam ini wasit 1 Bosi, linesman 1 Bung Gil, linesman 2 Bung Endi. Selamat bertanding, hidup sportivitas, dan salam olahraga. Epa, kaki jua. Ayo, Tuhan. Itu bola, bola out. Kita mundur, kita mundur. Putih bola, putih bola. Ini perempuan. Iya. Putih kasih jarak, putih kasih jarak. Lagi, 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 lagi. Santai tapi pasti. Jalan. Oper gawang. Datang, Mang. Waduh. Biar, biar, tenang, aman. Ya, baik. Terus, aman. Pelanggaran. Bola pisang. Ha, itu dia. Bola out, bola out. Berani shot yang dulu. Bola out, bola, bola out. Kita mundur. Dudut. Hancur. Ulang kamu ke. Kira kamu mantap. Apa? Katong kalah penalti satu. Bola, putih bola, putih bola, kanan dekat. Santai, santai. Putih menang. Habis. Indonesia. Indonesia. Main hancur nih. Indo. Iyo. Abis. Capek, capek. Jarak, jarak, kita mundur, kita mundur, kasih jarak. Bebas. Bebas. Aja, aja. Katanya nih. Tenang. Mereka langsung go. Dia tim itu seng masuk tuh. Bola out, bola out, bola out. Hitam bola, hitam bola. Putih mundur. Putih bola, putih bola, awas, kapten. Putih bola, putih bola. Main enak, main enak, santai. Santai. Itu, itu, Bren. Kasih dia. Kasih dia. Hah? Betul, kan? Dua kali kata pas-pas. Tambah saki. Santai. Palang-palang, santai. Coba, coba, coba. Aman, terus, terus aman. Ya, dapat tekan, dapat tekan. Ha, main dia. Santai, santai. Pasti. Over. Kasih gawang. Au, capek. Bola. Dia juara tiga. Dia juara dua. Dia Michael, no? Iya. Oh, juara dua. Juara dua. Yang mana? Ya? Yang mana? Ini yang nomor 11 ini. Santai, santai, kan? Juara tuh. Mana, Kak? Ya. Mana, Pak? Oh. Capek, capek, lu capek. Liga antar pelajar. Bisa, tapi gantian nih. Bola. Bola, putih, nanti belum. Nice. Tani, seperti tani. Habis. 10 meter mati. Bola. Bola. Tangang, over tangang. Nah, bagitu. Tangang. Nice, kas kaluar. Bagus sih. Almindo ka tenga dikit boleh. Salah. Bola out. Tadi dua. Tolong gawang. Salah, ada unggul bola. Ada unggul bola, ada unggul bola. Putih bola. Bagus sih, Bre. Putih bola, putih bola. Sini. Main dong, satu, dua nih. Bukan, gobang nih, gobang TikTok. Ini nih, kenapa? Kita buka itu terus. Akhir-akhir. Lewat. Main bola kurang pelan. Jadi takut ya, bodoh. Ayo, Brandon, Brandon, balik. Balik, Brandon. Sabar, sabar, sabar. Sabar, ayo dulu sana. Aduh. Ayo, Feli masuk dia. Bagi, tuang, tar bagi, paling buruk. Lu bisa kas bere kucu satu. Mengalah paling lama. Bagi saja langsung. Sabar, sabar. Oh, sial ini kan. Iya. Selesai sudah. Apa sudah mu? Katak su pikiran. Aduh, ganti, boleh ganti pemain. Talent pemain. Seng speed. Pamalas, talent pemain. Mangala orang goyang, tapi itu satu orang sama. Bagi, bagi. Amindo talalu jauh. Amindo talalu jauh. Saya cari yang salah. Lebih kuat, lebih kuat. Aman, bro. Latihan. Hop. Terus kuat, terus balik. Kuat par kuat lai. Pamalas tarus. Jangan katong mau kita mati lagi. Ini dia emosi kalau begini. Lebih kuat ya, lebih kuat. Bagi langsung. Damai. Keluar. Balik, balik, balik. Tahan, tahan, tahan. Tahan. Kali. Itu bola. Hah? Di luar. Jang kas lewat. Bola. Aduh. Oke, sayang, nice. Abis. Abis. Main bagini tarus abis. Yes. Seng bisa up, dia kacil sabla. Dia kasi pas-pas, tapi kalo apa, pakang lah manusia tinggi itu, lompa sadiki salah. Dia main dari bawah. Oh, ngalah bola atas tarus. Buka. Naik. Apa nih? Terakhir tuh. Masuk, masuk, masuk. Awas, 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 awas. Bola di sini, bola di sini, bola di sini. Bukan, bukan. Hitam bola. Muter apa, Bang? Oh, tolong kali ini sih. Hitam bola, hitam bola. Paling lama. Biar saja, dia su perhatikan. Kalau begini terus nih. Coba deh. Sini, sini. Jang bali, jang bali, bali. Pedro Puk ini kenapa berpikir orang kampung. Good. Itu orang kampung. Keri. Hitam bola, hitam, hitam. Abis. Ya Allah. Siang, siang, siang. Ya Allah. Siang, siang. Ini minta kacang aja. Ini minta ini. Ayo, nah, paling lama. Barsih. Abis. Tembak. Berakhirlah babak pertama antara Talent RG dengan Exodus dengan skor sementara 0-0. Kaka amigo. Awas, hitam bola, hitam bola. Bola akan mati dan ternyata bola mati, guys. Terus dia seng suka main bola. Terus seng suka main bola. Jual sini ya. Jual sini aja. Dan ternyata boleh. Koko masuk. Charles. Koko masuk dia. Habis. Terjadi di belakang gawang, ya. Masuk lagi. Masuk lagi. Gua pakai itu dari kapal. Bola. Kita mundur, kita mundur, kasih bola. Kita terjadi kemunduran di sini. Ini tadi. Ternyata bolanya out di sini dong. Ikuti mundur. Mana mundur? Tatu, tatu tangan, tatu tangan, tatu tangan. Sekarang, sekarang, sekarang. Rey, jangan nonton, Rey. Bisa sana, sana. Gabriel. Kata manajer tuh, Kak, ganti orang masuk, secepatnya. Babak kedua langsung kan berubah. Oh. Udah setengah mati ya nih. Ayo guys, coach. Bola gawang. Seng bisa, paling sih burung dara sih. Katong. Iya, katong kasar. Katong burung dara, katong kasar. Aduh, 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 tadi sini. Kasih gawang, Ade. Itu berdiri. Apa dia akan up bola, guys? Guys, guys. Itu mati sudah. Oh, apa jendar tuh? Apa kalian dengar bunyi-bunyi itu? Bawa teriak ya, bala. Tiang, apakah bola teriak tiang dua dan gol? Oke, gol. Tiang dua dan gol. Cek bola kita tetap. Ih, babunyi. Babunyi kartu itu. terjadi gempa bumi yang sangat kuat, teman-teman. Tulang rusuk. Michael tulang rusuk berbunyi sih. Wow, teman-teman, dari kartu kuning ya. Ini tulang rusuknya babunyi, gol sebelah. Itu ada. Siku, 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 siku. Oh, sebenarnya tuh. Sebenarnya tuh. Nih, guys. Terjadi bola tertahan. Kita terjadi bola. Dia sudah fokus lari dong, guys. Up. Nice. Namun ternyata tidak nice. Hitam bola. Terus sesuai ada balik tuh. Wasit sudah. Jarak, jarak, jarak. Pica, pica. Abang Jar. Jarak, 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 putih jarak. Hitam bola, hitam bola. Bola gawang. Kalah. Kalah. 1-0. Kalah murni lagi. Ceng, kalah 1-0 murni, murni. Apa yang itu, wah, beta damai main tuh. Iya, iya. Dua kali, kan? Iya, dua kali. Bola gawang, bola gawang. Beta biasa main di Nunglai di atas. Iyo, di Mayu dong tuh. Dong kan dari Amaci sana. Dari Amaci sana tuh. Dari itu. Lari, lari, lari. Bagi capat. Wah. Paling lama tuh. Oke, guys. Ini si komunitas kita tim lama kali ya. Ini siapa nih? Tadi sempurna. Nice, nice, serangan balik, serangan balik, serangan balik. Dan hampir gol. Hampir gol, guys, hampir gol. Marco, cek, musti komen Marco. Cek musti bilang, "Feeling tim kau, katong tim musti di atas." Katong stop lagi, guys, karena katong sudah toroko. Dia juga mace dong, sana, mace dong. Bonyen, ada kali, nanti kita makan. Kita live, kita langsung dokumentasi par Marco dong. Laindu. Ayo, Om. Sama-sama kuat, sama-sama kuat. Ada beda-beda sana. Beda berapa aja tuh? Terjadi pergantian pemain dari tim Talent RG. Dari tadi. Masuk Ray nomor punggung 10, keluar Bruce nomor punggung 12. Oke, jalan. Ray su maso, guys. Ini katong harapkan dari tadi nih. Oh, Feli, harapkan Feli. Oh, Feli, Feli, guys. Katong harapkan Feli. Boleh mau dua pas. Oke, teman-teman. Oke, oke. Ah, ini sadap. Elang, elang. Brandon di sadap, Brandon di sadap. Kawan, yang sini, Brandon, anjay. Tadi kalo gol, beta langsung mati, dia. Dan kalo murni tuh. Awas, awas, jangan nonton jauh. Kepala sana. Satu tangan, satu tangan. Ray tiang dua, guys. Ray tiang dua, Ray tiang dua. Aduh, gila, parah. Aku bola bawah. Gino, Gino masih bagus. Penalti nih kan? Penalti nih kan? Nice. Ayo, mau bagaimana tuh? Balatu. Tadi pas tadi langsung gol itu. Iya. Marco tadi gol tuh, tadi finish habis tuh Marco. Karena satu orang gatel. Awas, awas, cek lutut, awas, awas. Gol, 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 tadi. Feli tembak. Bang! Terjadi talicin, guys, tadi kasih Feli kalah tuh. Sepertinya Raider yang jahat. Iya, bos lah. Mau yang, yang. Habis, bodoh. Tadi kau tembus, pica tinggal uang. Masih jadi komentator nih. Tuh. Sini Michael Panusa mengoper kepada lawan ternyata, guys. Gila, bola, gol sini. Oke, guys, di sini. Gara-gara terlalu lama, terlalu lama, mereka terlalu lama. Oke, oke, oke. Jadi bola enak, bola enak, bola enak, bola enak, terus tambus. Abis, aduh, tadi siap pica gawang. Ah, ini bodo apa di belakang? Iya, gua sebenarnya. Terus bajalang, mah. Iya. Ah, ini terlalu baku tuh, kan. Dia punya. Pada lawan lagi, guys. Awas. Si bisa ini, dia bisa. Oke. Paling kasar. Pit. Oh, 10, Rey. Rey minta maaf. Ray, jangan orang itu. Nice, Ray. Siapa yang safety? Terjadi pergantian pemain dari Talent RG, keluar Brandy nomor punggung 22, masuk Feldi nomor punggung 6. Ayo, Feldi. Sama dong, Feldi, sama dong, Feldi. Ayo, Feldi. Sini. Dong seng ganti Armendo dong, guys. Dong ganti Brandy. Ayo, Feldi. Feldi masuk dulu. Feldi, makang dia, Feldi. Beta sukses tarus kita, wah. Wih, tuang lah. Amper te, amper te, kau lihat te. Amper te, amper te. Feldi te, kau tamang te. Ayo, Feldi, ayo. Tamola. Awas, awas. Pedi lari, ko dia makang dia sepatu. Ayo, Pedi. 10 meter sisa, Pedi, pake. Makang Feldi. Kodok, tempel tarus, Kodok. Tempel tarus, Kodok. Pedi siap, Pedi. Si bola gol tu, kawan. Pemain kelima saya itu. Siap untuk atak. Feldi. Nice, Kodok. Nice, atak, si makang orang begitu. Nice, aduh. Ini kaluar dari Feldi. Pedi, kaluar lagi, Pedi. Siap untuk kawan. Nice. Main dia deh. Ini gawang. Ini baru kocong. Ini baru kocong, kawan. Bagi, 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 bagi. Nice. Bunuh, Feldi. Bunuh, nice. Bunuh lagi. Nanti kalo patah lah sudah, Om Senggol. Lumayan tuh, hancur ya. Ayo, Pedi, ayo. Tuh. Nice, Pedi. Seng sia-sia kas masih memang. Bayangin, ade. Pedi, bayangin, Pedi. Ayo, Feldi. Tempel dia, Feldi. Godok. Pilih orang. Putih bola, putih bola, karena dia kaki sandiri. Pedi goyang, Pedi. Salah, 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 salah. Mana dia? Geser sambil nunggu kamu kan. Siap untuk Pedi. Kas kaluar, Feldi. Seng, seng, dia kas kaluar itu. Wah, Feldi, men. Berakhirlah babak kedua antara Talent RG dengan Teman-teman jam terbang kurang nih, bahaya. Exodus dengan skor sementara 0-0 akan dilanjutkan dengan tendangan penalti.